Хакасиядағы чон Илбек Чиңіс кӱнін 74-ҷі хатап таныхтабысты. Чиңіс парадын кӧрерге город чуртағҷылары сӧбірелерінең кил парғаннар. Ӱлӱкӱннің ӧӧн матырларының саны чылдаң чылға хызырылып ла одырча. Пӱӱнгі кӱнде ханнығ чаа чолын ирткен чӱсче ле чааҷы халды. Илеедізі хазии хоостыра парадта аралас полбаан. Пу пайрам кізілер чӱреен хайнатча, прайзы туған-чағыннарын сағысха кирче. Минің пабам чааласхан, наар тоғыс мин сағызыма кирчем, мин пала полғам анда. А хайдағ даа полза, вот, пабам паза анда хонҷых фронтовиктер ол кӱн тоғынмаҷаңнар. Аннаңар пу улуғ ӱлӱкӱн. Илбек Ада чаада пістің хазна 27 миллион кізі читір салған. Хакасиядаң чирі-суун ачын ырҷы холынаң поздырға 70 муң кізі парған. Чарымынаң артығы чаа чолында махачылар ӧлімінең чат халған. Ибзер айланғаннары аар палығларына сыдабин чуртастаң ирте парыбысхан. Оларның пархалары сомды ла кӧргеннер, че чаа чолларын чахсы пілчелер. Минің прадедушкам араласхан, Ултургашев Софрон Николаевич. Ол 1942 чылда парыбысхан чааға, Украина фронттаң сығара Германияға кире читіп алған. Анда чааласхан, стрелок полып полчаң. 1939 чылда Хакас драма театрының пастағы студиязы 23 кізі Ленинградсар ӱгренерге парған. 1941 чылда 14 июньда олар Николай Островскийдің ойынын ӱзӱргеннер. 8 кӱн пазынаң чаа пасталыбысхан. Кӧп ипчілер пістің, хайзылары блокадада хал парғаннар. Елена Петровна Килижекованың сағызыма кірче. Клавдия Семёновна Чарковалар, прай чон артисттері, Тодикова Анастасия Ивановна. Олар андартын кил полбин, ӱр-ӱр полғаннар, пока ол 900 кӱн чізе блокада полған. Чир-суубыс ӱчӱн чуртастарын пир салған чааҷыларны 9 май алнынҷа Ағбандағы Чиңіс паркында сағысха киргеннер. Пу чӧрімні республика пазы Валентин Коновалов асхан. Ол хомартхы тас алнынзар тіріг чахайахтар салған. Ағаа хозылғаннар Ӧӧркі Чӧптің депутаттары, республикадағы ветераннар чӧбі, правительство кізілері, кӱс службаларының устағҷылары паза даа пасхазы. Мында хомартхылас чиит улус совет чонының матыр киреен пілзін, аны соондағы тӧллерге читірзін тіп ӧгенең иділче. Чиит ӧсчең олғаннар прай пілзіннер, хайдағ хомзыныстығ чаа полған, хайдағ сидіктеністер полғаннар, и хайди пістің чон сыдас халған. И чааҷылар араласханнар, и вот оларны ары ундутпин, сағысты, ниме, улуғлап, вот, прай республикада иртірілче, чиит ӧсчең олғаннар пілзіннер. Чиңісті чағдадарға пар-чох кӱзін салған, пӱӱн пістің хости чох улусха айас тигір, амыр чуртас ӱчӱн алғызын читірерге кӧп кізі чыылысхан. Ол санда аймах школалар ӱгренҷілері ӱгретчілерінең хада кил парғаннар. Ӱгредіг пірігістерінде дее 9 майға адап аймах чӧрімнер иртірілче. Илбек Чиңіске улуғларнаң тиңе олған-узах хабазығ пирген. Улуғ кізілер же асхынах халғаннар, а улуғ ла кізілер же чааласпааннар. Піс чоохтапчабыс олғаннарға, пістің кічіг палалар, пастағы ла класстағылардар, что пу чаада, я, хорғыстығ чаада улуғлардаң хада кічіг палалар ідӧк араласханнар. Вот минің палаларыма 10 час, 11 частығ тіпчем, вот сілердең тиңнер ідӧк чааласханнар. Уғаа хайхапчалар, тіпчелер, я, піс іди пол поларҷыхпыс, пу сынды хорғыста кирек полза. Илбек Ада чаа полған на сӧбіре хомзыныс ағылған, аның соонаң 500 хакас фамилиязы чіт парған. Сағал ӧскелекте олар хара чирге чадыбысханнар. Чаа тоозылғаннаң пеер 74 чыл иртіп парды. Чааҷылар аттары ундудылбазын, олар сағыс чӱректе саңайға халзыннар.